Certaines blessures ne laissent aucune trace sur la peau, mais creusent des sillons profonds dans l'âme. Des trahisons muettes, des absences déguisées en indifférence, des mots tranchants prononcés avec le sourire. Autant de douleurs que le monde ne voit pas, mais que le cœur porte longtemps. Souvent, ceux qui causent ces douleurs avancent sans remords, comme si la souffrance laissée derrière eux n'existait pas, comme si l'injustice était sans témoin. Pourtant, la vie observe, la vie enregistre, et tôt ou tard, elle rétablit l'équilibre. Certains appellent cela le karma, d'autres la justice divine, ou simplement les lois invisibles de l'univers, peu importe le nom. Ce qui compte, c'est que tout ce que l'on donne finit par revenir, en bien ou en mal. Ce message ne cherche pas la revanche, ni la haine. Il invite au détachement, à la sagesse. Tu n'as pas besoin de répondre au mal par le mal. Tu n'as qu'à comprendre ce que la vie se charge déjà de corriger. Voici les 3 lois du karma à connaître. Des vérités silencieuses qui changent tout, dès l'instant où on les comprend. Tout ce que tu fais finit toujours par revenir. Il y a des vérités que même le silence du monde ne peut ensevelir. Parmi elles, celle-ci, chaque geste, chaque mot, chaque pensée que tu lances dans l'univers revient vers toi comme un boomerang invisible. Tu peux croire que certains échappent à cette règle, qu'ils foulent les autres sans jamais trébucher. Mais la vie a ses façons discrètes mais imparables de rétablir l'équilibre. On croit parfois que l'injustice gagne parce qu'elle se pavane sans honte. Mais en vérité, elle ne fait que gagner du temps avant sa propre ruine. Ceux qui t'ont blessé sans raison, qui ont joué avec ta vulnérabilité comme avec un jouet sans valeur, ne sont pas libres. Ils sont en sursis. Le karma ne crie pas. Il ne frappe pas tout de suite. Il observe, il enregistre, et il attend le moment précis où l'écho doit résonner. C'est une loi naturelle, comme la gravité. Ce que tu lances en l'air te revient, tôt ou tard. Et toi, tu as peut-être été blessé, trahi, piétiné. Peut-être que tu as vu des gens mentir, manipuler, détruire, et recevoir les applaudissements du monde. Peut-être que tu as douté, que tu t'es dit « À quoi bon être bon ?» Mais détrompe-toi. Ta bonté est ton héritage. Elle est une signature sur le grand livre de l'univers. Ce n'est pas toi qui dois réagir. C'est la vie qui répondra. Tu n'as rien à faire, sinon continuer à marcher droit. Parce que pendant que tu cherches la paix, celui qui t'a blessé construit lui-même sa propre tempête. Ce n'est pas une question de vengeance, mais de balance. Ce n'est pas de la magie, c'est une mécanique. Retiens ceci. Le mal fait souffrir 2 fois. D'abord celui qui le frappe, puis celui qui l'a causé. Et quand vient le retour, il est souvent plus lourd que l'offense. Pas parce que le monde est cruel, mais parce qu'il est juste. Alors, n'envie pas celui qui t'a fait du mal et qui semble heureux. N'aie pas peur de celui qui t'a trahi et qui sourit. L'apparence est éphémère. Le poids du mal non réparé, lui, est éternel. Même les murs les plus solides finissent par se fissurer sous le poids de leurs fautes. Ceux qui blessent par orgueil se croient invincibles. Ils oublient que la vie n'oublie jamais et que l'addition se paie, même des années plus tard. Pas parce que tu le réclames, mais parce que c'est ainsi. Pardonner, c'est désarmer sans lever la main. Il existe une guerre silencieuse, bien plus rude que tous les conflits extérieurs, celle que l'on mène en soi après avoir été trahi. Les blessures que l'on ne voit pas sont souvent celles qui saignent le plus longtemps. Et dans cette lutte invisible, le pardon apparaît comme une folie.
comme une absurdité. Pourquoi pardonner à ceux qui nous ont écrasés? Pourquoi relâcher la douleur alors qu'elle semble être la seule chose qui nous reste d'eux? Parce que pardonner, ce n'est pas les absoudre, c'est se libérer soi. Le pardon n'est pas une faiblesse, c'est un acte radical de puissance. Ce n'est pas dire « ce que tu m'as fait est acceptable », mais dire « je refuse de te laisser vivre en moi ». Le ressentiment est une chaîne, une cage qu'on construit soi-même autour de son cœur. Et celui qui t'a blessé ne la porte pas. C'est toi qui t'y enfermes, jour après jour, chaque fois que tu rumines, chaque fois que tu espères une justice immédiate. Mais la justice n'a pas besoin de ta haine pour agir. Elle a besoin de ton calme. Parce que tant que tu seras consumé par ce qui t'a détruit, tu resteras lié à celui qui t'a fait du mal. Et il n'y a pas de pire prison que celle-là. Être prisonnier de son bourreau par la haine. Ils attendent que tu t'effondres. Ils espèrent que tu t'aigrisses, que tu changes, que tu deviennes le reflet de ce qu'ils t'ont infligé. Mais il y a quelque chose qu'ils ne prévoient jamais. Que tu pardonnes sans un mot. Que tu continues d'aimer la vie malgré eux. Que tu leur retires le pouvoir de te définir. Pardonner, ce n'est pas oublier. Ce n'est pas nier la douleur, c'est la traverser. Et un jour pouvoir dire « ce que tu m'as fait ne me dirige plus ». C'est refuser que la blessure dicte le futur. C'est marcher en tenant sa douleur comme un secret qu'on apprivoise jusqu'à ce qu'elle ne soit plus qu'une ombre. Et ceux qui t'ont blessé, ils attendront. Ils attendront que tu cries, que tu pleures, que tu les poursuives. Mais quand tu continues sans eux, le silence devient ton épée, l'indifférence, ton triomphe, et le pardon, ton armure. Pardonner, c'est se choisir. C'est dire « ma paix intérieure vaut plus que ta mémoire ». C'est le plus bel acte d'amour que tu puisses te faire à toi-même. Tu ne pardonnes pas pour qu'ils dorment mieux. Tu pardonnes pour ne plus rêver d'eux. Celui qui t'a fait pleurer finira par pleurer à son tour. Il riait pendant que tu te brisais. Elle tournait les talons pendant que tu t'effondrais. Il disait « ce n'est rien » pendant que tu portais le poids du monde. Et toi, tu te demandais si le ciel lui-même avait fermé les yeux. Tu te demandais si la douleur était gratuite, si ceux qui la distribuaient à l'appel finissaient par vivre heureux. Mais la vérité, c'est que le mal ne disparaît jamais. Il s'enfuit, il mûrit, et un jour, il revient. Il y a des gens qui blessent sans jamais se retourner. Ils sourient comme si de rien n'était. Ils construisent leur vie sur les ruines qu'ils ont laissées derrière eux. Mais ce qu'ils ignorent, c'est que l'univers n'oublie rien. La douleur qu'ils t'ont donnée devient un signal, un appel, un compte à rebours. Tu crois que tu as perdu. Tu crois que la vie leur a tout donné, alors qu'ils t'ont tout pris. Mais ce que tu ne vois pas, c'est que chaque éclat de ton chagrin s'est planté comme une graine dans leur avenir. Et un jour, ces graines donneront naissance à des nuits sans sommeil, à des silences qu'ils ne sauront plus remplir, à des regrets qui ne trouveront pas d'oreilles. La souffrance qu'on inflige n'est jamais anodine. Elle voyage, elle rôde, elle attend, et quand elle revient, elle frappe là où ça fait le plus mal, dans les endroits que personne ne peut réparer. Celui qui t'a fait pleurer de mépris connaîtra un jour le mépris d'un être qu'il aime. Celle qui s'est moquée de ta douleur goûtera un jour à une solitude froide et sans issue, non par vengeance divine, mais par équilibre. Car le monde ne tourne pas au hasard, il tourne sur la roue du juste retour. Toi, tu ne dois rien faire, tu n'as pas à leur rendre ce qu'ils t'ont donné.
Tu n'as pas besoin de jouer à leur jeu. Laisse-les croire qu'ils ont gagné. Laisse-les marcher avec arrogance. Un jour, leurs pas seront plus lourds. Un jour, ils comprendront ce que signifie être abandonné à son tour. Et ce jour-là, tu ne seras plus là. Tu ne pleureras plus. Parce que ta douleur aura fini par devenir une force. Tu seras ailleurs, plus haut, plus loin, là où l'on ne tremble plus face aux fantômes du passé. Celui qui te fait pleurer en riant ne sait pas qu'il est en train de signer sa propre chute, car les larmes d'une personne juste ne coulent jamais en vain. Elles appellent la lumière. Elles parlent aux lois invisibles. Et ces lois n'oublient personne. Ne cherche pas à réparer ce que la vie corrigera elle-même. Chaque larme versée, chaque injustice subie, chaque silence douloureux a été vu, entendu, ressenti par quelque chose de plus grand que toi. Tu n'as pas perdu. Tu as simplement semé dans un sol invisible. Ceux qui blessent récolteront ce qu'ils ont semé. Ceux qui aiment, malgré tout, recevront plus que ce qu'ils ont donné. Le karma n'oublie rien, et surtout pas les cœurs sincères. Continue d'avancer avec dignité. Choisis la paix, même quand on te tend la guerre. Car pendant que d'autres jouent avec le feu, toi, tu apprends à marcher dans la lumière.